tikulandirani nonse nthawi imeneyi pamene tifuna tigawane maphunziro ena makamaka a country living pa Chingerezi kapena kuchoka mzinda kulowa m'midzi. Ndi nkhani zoti panopa tiyamike Mulungu chifukwa kuti nkhanizi zikukambidwa almost kuna kulikonse. Anthu osiyanasiyana, azungu, ife anthu ku Africa tikumazikambirana nkhanizi. Komano pali zikhulupiriro zosiyanasiyana pa kulingana ndi nkhani. Ndi timafuna tikambe mwina kudzeranso ndikumaonanso ndi Baibulo koma makamakaso ndikambe ndinu achimwene anga za experience yanu. Ndi mafuna kuti tanenera lero ife ndi anthu a mu gulu la Streams of Light Ministries. Ndi muli ndi ine lero brother Chisomo ndi Elder Yohane. So iyi ndi part 1 tikhala tikugawagawa kuti zizimveka bwino, koma kwambiri tikhala tikuuza experience ya achimwene anga a Yohane kuti tione kuti iwo amaziona bwanjiso. Okay, ndi chachikulu chofunanso kudziwa mmene tikuonera chithunzicho pa kanema wathu ndichonera kuti tikuyenera kuphunzitsa okay amene akubwera za choonadi kapena mfundo zina ndimene zinali kuyambira kalekale. Anthu amaphunzitsana kumapatsirana kumbado ndi mbado. Ndifenso tifuna tichite momwemo monga chikuoneka chithunzicho. Ndi tikupatsirena chimwene anga. Alright, tutoza kwambiri. Chithunzicho nchaine ndi akazanga nthamene tili pachibweze. Right, so ukoko munga amene mukuoneramo tingoneti sintown ya ine 2019 imene nali ndi ganizo 2019 lokuti no ndikhale nawo malo akhale okuti nditha kulimapo, right? Malo akhalebe akulu oti nthawi papanga zinthu za agriculture ndikukhalapo somwena ndi nyumba. Ndi pamene ninkafufuza malo amene anakhala kufufuza mwina kwa miyezi 4 otha kutene osapeza malo abwino komanso ofikirika sinangandama 9 nazonso zochepa. So pamene ninkapeza malo amenewa nakakumanaso ndi mkazi wanga ndiye amene nakwatirana. So tifuna tiwiraneni kuti mukaone kwathu mayenda njira zake zimenezo. Palisonso oti umayenda galimoto. So uko ndi midzi mutakuona uko okay, uko ndikuminda mano kumutaona kuti pakati apo ndi midzi imene timakhala mapira awo amene timaona. So kuonesa ujamaka madusa magalimoto matraki ndi zina zoti zimadusa kukatenga mizimbe zolima za anthu kukagulitsa kumsika. So awo ni minda kwa bwino kwambiri mutakuona so no kuli mitengo ya mango osati masewera. So nthawi ya mango ndi kumakhala tuno anthu awangopulula basi madengu ndipita nawo ena azidya. So anu manyumba mwaena mutaona tuno manyumba ambiri sayi ndi chani ali ndi malate. So ndi anthu oti no amalimbikira ulimi wambiri moti amazipangira okha nyumba zawo zambiri za malata. Okay, zimene zikuonesa tuno kumudziko ndithu akuchita nawo ulimi osati masewera. So ndithu kasewa kakandi kena ka shortcut amene timayuza kuti tikafike uko kusogoloko. Njira imene ndiyopita kwanu. Njira iyi ndiyopita kwathu mene nadusamo. So popita kunjira kwathu kakanthawi mango timangotchola ndikumadya kobeso zofusana kuti mtengo ubwanji ayi nzambirimbiri zimitengozo monga mukuonera. Umo ndithu tanati muchire. So ukamadusa kwathupo pali ena anayikisa njigo, right? So mijigo ili yambirimbiri kumene kuku nangochita ntidi kujambula usimu ndanga mundu wankulu inake mutaona kuti zonsezi ndi nyemba isi wazalasi. Unaona? So zona tuno anthu akuku amalimbikira chani ulimi akoko seri kukulika nsinje kanado sasu kunyumba kwathu ndikuonesani wano kandi tuno uko kumene koko ndidimba ndithu adzalapo nyemba osati masewera. So mutakuona chithunzi china ichocho uko azala chani nyemba kaphiri akoko nka munthu ina ake kuti no atafuna imakompanya ndikambota uzala. So apo tinaiti kuyenda nyumba athu ili kusogolo. So nango chitaso ndichidi muona izo ndi tomato ayikamonso chani zinthu zina. So mutaona tuno anthu akuku amalimbikira ndithu ulimi, right?
so ndithu masamba, right, zabwino zicha tomato akulima. Okay, so china chimene ndimafuna kunena chetera ineyo chimene ndimapanga kwambiri ndimaona kuwafunsa anthu amene akulima ndikale tomato malima bwanji kulimira kwinako ndikufufuzazo pa internet pa Google kuti zikuti bwanji nakuchita nchidi ni nkuluyo ana munali chigomo ngati munali ngati chimphange ndizimana apanga namba kukokera right, so munali chimphanga ndithu kuchokera kuntunda uko mpaka kumunsi. So nkulu ameneyo ndimacheza naye ndo achikulira osati masewera ndi azimana apanga namba kugwesera doti mkatimo kumanzere ndi kumanja mbalimbali manadza mudzinzimbe. Ndiye chaka chatha anabwera anthu ndithu anapikulisa pa 300,000 wacha. Ona? So chaka chinonso amagulisa so osati masewera mizimbe imeneyi ndiye akhala agulisa imodzi amatha kugulisa 800 kapena 500 imodzi. Fana madikira kuti ite ndi ayambe kugulisa yakeyo ndi amapanga ndalama osati masewera mkulu ameneyo. Mano ndimangofuna kunena to ulimi ndi chidwi. Okay, so ndimaphunzira kwayo tata mkulu apanga nenenso nakati ndiyesere. So muona izi nzina mwa ma remedies tikuziona zimene izi zili kusogolo kuno timangopula zimasamba ndi zibalobalo zake zino kumadya zimathandiza munthu amene ali ndi mauka mauka makhawa kuti anakupita. Zina ndi idzi ukazichola zimatosa moto muno amati zigaja. Timatenga chitsambacho ndikuyika mu Sofia zimayi azivala kapena mbambo uyika mu sapati yako mavala kuyika mu sokosi kumayenda nayo zikatha uyikapo zina mpaka diabetes type 2 ndi makhala yatani wathana nayo. Ngati type ano mapanga control ndi mankhwala amphamvu kwambiri awa. So ndithu ukamayenda kuchilengero mafunika waziziwasi ngazimene zozuka mayenda. So nyumba yathu ndiyo mutakuyandikira mutakuona kansewu ako kakang'ono kufikira kuti kunyumba. Uyo ndi nzanga amene anamufunsa kuti sinangana naye konko pa nthawi imeneyo namufunsa kuti akajambule chani nyumba. So malo titapeza kumene anali ndi chani mwaona nthengo apa pene tinazayikapo nyumbapo koma imakuluwa koma mukuona kuti pali mitengo yekhayo uku kumene kumaonekera mukuona mitengo yekhayo. Mtengo ukuku ndi kumusi ukuku kumene tayika madimba tikakama video yachiwiri ukuti nayitika ku madimba ukuku. So mutaona tuno ukuku nayikapo munda kuntundako koma apa pamene panakhala nyumbapo chifukwa panali pokwera panali miyala yokwanira. So nyumba simaonga kumusi simafunira manga kunyumba wekaka kumusi mpweya umasokoneze mpweya anthu ambiri amazada kukanika kupuma chani ndi timamanga kuntunda. So ndimangofuna mungopanga appreciate kuti no ndichire lokha eri apapa kumusi kuku mukuona chigwa kumusiko naika kusoma dimba mitengo iseyo tinayamba kusadzula kuchonse. So ndithu vanalipo vuta kwambiri kuti muthakuona apapa mene palili apapa pamtundapo pamene palinayi pazakhala nyumba. Komano mangofuna anthu angozindikira nawo tuno malowa tinapeza chonchi. So mitengo ina ndimene inathandiziraso kutcha uvuni ndikuonesa nthawi imene tikaucha uvuni. Mitengo inayo panopa timayiza ngati nkhuni mitengo sitinadwelenso yonse yambiri tinayisiya chifukwa imatetezera mphepo kuti isaononge nyumba. So mitengo amango so apo panaoneka ngati ngalande imene madzi ngalande imene tiona mu video number 2 imene munadusa chani madzi right. So tithakuona makufuna tomanga appreciate kuti tikamafutoza tawanda zalapo mitengo. So ndikuma nthawi munabwawo zatiyendere so anthu akukamba kunda ulimi kwambiri ndi anthu amamanga ngati mashedi ngati timene titi penali bosi isi nyumba ya munthu amamanga ngati mashedi kuti nawo kalimalima apumule aphike adye dzala likalowa pang'ono apitirize kugwira ntchito. Right, so mango ndisankasakhalira anthu kumene kuku ndakumbukira ndikafuna ndinene kuti kapena nkulu yamene pokhala pake wakhala pamene pa ayayi idakhati pokhala kamwina wakhala mwina ngati ka temporary tikukonza zina. So anthu amafika mosiyanasiyana anthu ena amafikira mu tinyumba ngati tite akuyembekezera yeni kuti no akukonza komano anthu amakhala ndi mofikira kumosiyanasiyana right. So pa nthawi imene zimene namba panga namba kaikuyika ujeni uvuni. So nyumba imene napangira naye kutcha uvuni tawatcha uvuni naomba zitina kayo yes ndikuyika yani uvuni. So
amapanga zidina ndikumamanga ovoni so nayi ngati ntchito ndithu yochuluka ndithu so titaucha ovoni mwaona nyumba imene ilili inamangidwa pajapa palayi tchire pajapa ona so ndithu nyumba imutha kuona nangumangira ndithu ma materials amene analipo athena amathakiza mwina ngati cement right so ine zimwe napanga nangoche zidina zazikulu ziche muthaona tono ndi single layer ije then ngupanga utono pasipo kuti pangire cement foundation ya cement right ndikuimangano ya dotino so ndiforokoza tino zinakhala wana ndipanga anandilangiza zimenezo ndi munthu amene amandimangira anozera bwana muno nga ndalama ndananduza liniyo ndalama mulibe ndananduza tena pa tent pangeni plan imene so nyumba yonse ndiyo anemanga mwanzero kwambiri inanisangasa kwambiri ndi 10 by 6 meters so mtakuona kuti nyumba imeneyo ndiye mwayana pafupi ne so inamangidwa mwaluso kwambiri munga mukuonera mwe right so tikena kuti nayi kachani malata zonse zinachitike tsiku limodzi yani right mabanga pang'ono basi so nayi kamalata uyo ndi mkazi wanga nthawi imeneyo timabwera kuzagwirapo ntchito actually mchenga umene tinagwisa ntchito kupanga kuonza kunja ku plaster nikatuta ndekha ndi mkazi wanga mchenga umene napangiranso khonde apa manatotaso nyingani sintheme ndama ndilibe so ndikapeza mpata zinati mapanga toka ona so nyumbayo iyo ukokoso kumwangu ndisangasa kuti unali anthu amtendere chifukwa tino okay ndiforokozera pena so uku ndikumusi ndimafuna dijambule ma angles so mutaona tino zimitengo zizipo pena zilipo beti yeah kumano nyumba itayika ndichoncho nditi maone right so nyumba ija ndiyo anthu amayi omanga nyamazera apo takafika now mutaona tino tinamba kuyika mabagla bars so magona munthu ina aliyese koma panabe pamene adwa kuzasuzula zisulos maone so chikenango napanga plaster mkati monse right munaona ndeti nkunja kunalibe plaster nayi mkati sulozi jano zamba nokubweramo right andi panayo ningofuna nthokoze nthawi imeneyo okay ndiforokoza umbuno wake kumano mutaona ndipanga plaster right so tupanga plaster nyumba ija kenako kuna ino training noma nthawi imene ndikapanga ma medical missionary trainings ngati musaku yeah so training imene ndikapanga kuchilimba ina miyezi iwiri so tsiku loyamba ino ndinenera kumana training nali naphunzitsa health and healing yeah so maphunzitsa yani new start disease cause and cure so this was chaka cha 2020 yeah so since then tinamba kucheza ngati ma friends right ina kono itatha training tinapiza kucheza mwajoina mapanga nafe ma trainings ndifika tono munati panga visit so akuselema kweni that time ndili pachibwezi kumano nikazi wanga weyo kumanene ndiluko mutaonera tono apa ndi nthawi imene ndinasamuka ukakhala kumalo kuja that was 2021 mene ndimapeza malo a January 2019 yeah so mutaona tono panadusabe ngati zaka ziwiri so apa ndikati mwa nyumba muche mwina mtanapo simungathe kuzindikira kusundi amadoti koma no nyumbayi ndithu ningolemekeza Mulungu ndimafuna nene umbono nayo kuti no nyumbayi mwina anthu kulu bwana koma cement wankati imwe kuti ndi mpeze ndi zisulos panali ena ake nawonso naita apanga training za missionary ndi amene anandi gaira ngati COVID kuti akulu ife tikuthokoza kwambiri so anandigaira ndalama so ndimene nagwisa ntchito kula cement wankati ndi ziti ndi zisulos ndalama sinaize yanga yayi komanso panaiso pena pake plaster pasipa inakanika anandigairaso inaso ndalama kuti ndiyambanga training yeti majani mawindo maglasi wedo ndike muzisulomo ndi pot anandigairaso ndi munthu wina so inayi ndithu effort ya Mulungu kungapanga inspire ntena randithandize right so ndithu noma time nopanga visit tinaja bwinobwino nasanga kwambiri ndibalimbukira so tsiku lili na isiku losangalasa kwambiri right so yeah sungazoyese ni nyumba imweji utali so naiza ma resources zochepa kwambiri kumanga nyumbayi
uko mukuthaona kuona be mitengo ndi zina zotero mayendera malo tsiku limenelo yeah so uvuniyo tinapanga ndi foto zati timapangira chani mano yeah zinayizosangalatsa kuti munabwera zationa right so apo nazalazalamo mitengo momo so akonsere naso nayi mkazi wanga uyo so munthu ananena ndi kumalo kuti kunayi mitengo yambiri yeah so ndithu zinayizosangalatsa kwambiri ndikumbwa zondikumbusa nthawi so munthu ana nyumba ija ndiyikunjano so panopa sitiratu so nyumba ija ndiyoyo so nayikaso kakhola so ka kitchen right so mitengo ija nanena kale tinosinabuya yonse nayisiyasiya ndokwakwayiraso bwino wakongola yeah so zinangotithandiziraso ndichitira bwino so china chimene napanga uyo tikufotokoza mavideo ena osatira uyo anaima amayimbira pa network nditengo mene kunje the network ipakhala amene bopo nyumbaso ilipo kuchipinda kwathu ndi anakhala ngati mlendo wathu so amayiza network apo mkitchen musa ilimonse network right so machita kukhala ndithu pa network ndikuuza mwana anthu akayimba phone timalandira mwana mumvane muli mwino ndati ndi pa network basi so mthaona tino ma views akamakhala bwino kwambiri quiet place right so iyo ndi toilet imene tinapanga yeah so nangoyika ichichi kuti timayika ziplastic ambirira kumano zimang'ambika ndi dzuwa pakhomo so nangopanga choncho tinokhale permanent yeah maona awa ni malata amene iza uduka basi mapisi ngozika pamodzi so iyi ndi toilet tino anthu ambiri akuziziva umango kugesa ntchito nothira madzi basi wa flash zapita yeah so ndithu katoilet kabwino napangaso ndi doti ngopanga plaster pang'ono mkati right so ichi ndi chani muchiziwa sukwe so suko ndoti ukayikamo madzi technology yake ndi yabwino amazizira kuposa swa fridge komanso amazizira modesa nkhawa muchi yeah so yeah so apa ndimafuna ndikepo ngati ka skulu kakang'ono kuti ndikaphunzira za agriculture mozama bwino maso za medical missionaries chatipitirize kuti no anthu ena akabwera azatha kuphunzira so nduzati mulungu adalisa munga mmene anandalisa kuti ndimange nyumba andalisanso tino at least ndimangeso ka skulu kufuati nayi chikhumukhumu changa kuti ndizitha kuphunzitsa anthu ena zimene ndaphunzira ine medical missionary komanso muthenga wa utumiki komanso za ulimi komanso sizoti phunzitsi ndeti ngokhala ndekha mwana kuyitananso anthu ena amene akuziza kwambiri kuti aphunzitse zimene angathe kuti so iyi ndi toilet mukuona apayi so tamba toilet kina kuti mangano maklasi so nanguyika na uchira ruvunu au ndi miya njera zimene ndinayika so munthu anapabwa achichire due to funding yeah so anyways kumano ndimangofuna kukuonesa nato nyumba imene ndamangira simene anthu ambiri amamangira mtown kumano anthu ambiri ena zalokwaleti amamanga beza choncho ndikati lokwaleti ndoti budget aku 86 kumano pali nyumba zina ndi anthu amene kuchano ku BCA Hills peda chimashe lina yake anachimangaso chimozimozi anangweza dot ndipanga plaster so iyi ndi nyumba yakumpoto so tikambaso zakumpoto ukubwera kufuata anthu ambiri amayankhula zakumpoto mono muthaona nyumba imene ayipangira ayipanga yopho anguyika mitengo basi ayika mitengo yokhayokha ndikupangano denga bwinobwino imene apangira nyumba ija now simukhulupira amene tatulukire nyumbayi mwayona angoyiphoma so amatenga dotili yeah so mene munaona kumene amapangira urgency tina za uvune timakumba lero ndikuthira madzi ndikupondaponda tsiku linano zatani ndikuzaumba muthiraso yeah nde dotila kumafuna kukhale mwalipondaponda kaya nde maphoma amene muphoma nde monene zilapangeni so wayikira mawindo ake muno bwino mona roof yakenso ndi yabwino denga labwino khanga malata a IBR kaya so ndifana munthu akika malata a IBR chifano kumpoto kumakhala chimphepo sati masewera kuyika 32 gauge saso losati masewera olazi ng'ambike so pali maderena amathakika pa 32 gauge koma ndiziyamane atuke mitengo ikhale around iweyo yeah so mulungu amakhala ndi kuteteza kwake anthu ambiri anayika ma 32 gauge samavutike mano kuloyo ndikuzaa mwina chifa ali ndi ndalama athafikira malata awo so iwo matengera amene ungapangire komanso ulotayika khale wayika 32 gauge bebe vuto pakhala mitengo around kapena umangepo kuti no pali wind break nzotheka china icho simunga so nyumba iji muona amene akuyipangira so
sungakhulupirire soto ndiyo mwija ndimuone kumapeto muona so mutaona nawo tuno ndalama pang'ono koma no nyumba ikuoneka ngati yodabwisa moti apa Paulo anthu atabwera mtauni zakuyendera zoti zochitisa ayi ndimuonenso nyumba zina izizi amandoza ni msanga so mukuona design ya nyumba izi mwana apanga mukuona pakukhala ngati pali ma layers ndi kumwamba kukhala ngati layer inake yonyowayo khayokha so zomwe apanga amayika matabwa ndikhanga amakhanga lino amakamba dotija alipondaponda ndi zina zotero ndikuzayika layer imodzi lero adika chiume azabweranso sayikaso layer chiume mpaka imakwera nyumba bebeso kocha zitina china chilichonse ndola kumangira doti lokhala mpaka nyumba ikwera ikhaso yolimbaso style ina imene muona imene right pamene azungu amatha kungopanga nyumba yonse amatabwa basi zabwino bwino so palibe zoti no iyo upanga yonji okay munthu ali ndalama zambiri atapanga imene akufunira munthu ali ndalama zochepa atapanga monga angathere so sinkhani yongokopirana kapena sinkhani yolalisa kuti ndipange chonchi iweyo panga imene ungakwanisire ndi imene zingakumene ndimonso ndi nyumba yako ipange zoti zikukomera iweyo right so ambiri timazowa nyumba zongocha so ndimangofuna ndingoonesa nyumba ya mzanga wina mene anamanga so mutaona toko ndi kumidzi right so anthena amatha kumanga nyumba ndethu pasi pandeti doti kuntunda kuyani cement nzosiyana siyane right so nyumba menewe kuthera sokuona amba ndi cement foundation pakati pa doti pamwamba cement right so ngati ndama utapanga yose cement bebe vuto na lilose so iyi ndi nyumba ina imene anapanga nzanga mpotoso right so mutaona na kuno zomwe akupanga wayika chani doti waimanga yonse bwino mutaona design yake ndi yabwino kwambiri so ndithu mukutha kuona tuno nyumba iyi ndithu ndi yabwino ndi muonene umene itasinthire nyumba iyi akamayimaliza okay tentionene so nyumba iji ndimene kati mukuona ndimuoneno kunjana so wangoipanga plaster akuyikaso point so imathandiza ndi maseva cement kuma imadola umalipira munthu anyway so mutaonambe kuti no toilet simuzati toilet imagisa ntchito bwanji sinafunse komano indi technology ine so tikamba mwina usogoloku za ma biotoilet aja tino ukapisa ntchito toilet zimasanduka manyiwa mwaza amene ade so mutha kuona nyumba ija ndiyo waikangala ndake mno pebe chifukwa ikanengalande ngati mungakwanisi right so imanguthandiza ngalande imanguthandiza kuti no nyumba isamakumbike right so mutaona na kuti no ena uko na amene inu apa pandakumbukira nofanire kuti kulengera ndi mmene nthumbo mwako mulili usamakhaye ndi sumachinjika panyengezi sumakhala limited kupanga zinthu ukuku ndi kwina ndi ku dziko lina imene ndi Kenya mtakuona kuti mbali konseko ndi chilengedwe ndithu ndi banja ilili ndimakhala nawo limodzi anachita kuyikira mpanda bwinobwino kuli maluwa kuli ndi malo osangalatsa ndipo anakongolesako kwambiri mmene mukuone apo iyo ndi mbali imodzi wano mmene mukuone ndi malo abwino kwambiri apate makonzeka tafuna tikapemphera so munthu mmene ungakwanisire kawika mpanda wika barbed wire eti zili kwa iweyo bebe so so ndimangofuna tingoona zimene azungu amapanga so tikakamba nyumba yophoma chana anthu azimaoneka zachimidzi zachikuda ndi mafuna tingoona azungu kuti awapanga chani fati mwina akapanga azungu anthu akuda chimakhala chophawa chilandire so tingopanga place zimene mzungu ameneyu akupanga azungu apanga so azungu amapanga so manyumba amadoti kuna zimene zanthu sakuziwa okay so tingoona kusiyana kwake. Our home is predominantly made of earth. This is clay. This stuff is under the ground everywhere in Ontario. If you can take your clay and mix it all together, get it splooshed, and basically make a tube that holds that form, if you can do that, you can build a house. And that's amazing. So like these are the tests. You do this, you make a patty sticks. Right, so ngona nyumba yomweyo ngona ka video ka
so iso ndi doti tidafuna lichose floor mukoma mutani nyumba ya dotiyo nyumba yamapangira kobu ndeti ndoti mama mixa ndi zinthu zina yeti muna anazinemba muna tingoziwerengaso amaiza ndeti dongo mchenga maudzu yeti so ndi amazitchati kobu naona so anthu akudafa tapuzanso nyumba zotene ndi umamanga zokongolaso zochipa so kwambiri right ndeti ndingona ndi amafuna asinte floor so ati floor anaipangaso ndakumixa amene baba azungura amene ikuona right so zizote feti mathauzira nyumba muona unaweza yawo enda kuyonjezera ndi technology nake uona uthaphunzira zonsezi so izinto zoti anthu akuda akapanga ndo amisala mwanzo ngakapanga tona ndizabwino so unaona nyumba ya idotija akira mapaipi chani akiraso magesi na iyo sibwino so munthu akaenda uona zena zimene anthu nakupanga urako mathauseku akuipenda bwino sungazosone ndi adoti so udati ufufuze cob houses nyumba zake ndi izizi zopangidwa ndi doti nyumba imene yakulu muunduze ndi ndiyopangira ndi doti dongo ndemuvesere tingovesera kuti akuti chani pamene papo. Cob is a really great material because it's very sculptural. It's very fluid. You can turn it into anything you want essentially, and it's also built up in a way that it becomes one monolithic material. So that gives it a lot of strength. So you can use it for all sorts of different structural elements. And because you can shape it into any form, you can make curvilinear shapes, which are a lot stronger than rectilinear. So that gives it a lot of different capabilities as well, but you can definitely use it to support roof loads, snow loads. You can make arches, you can make, round windows, you can make arched doorways. Right, so then makufuna tingona munthu wina amene nayi fashion designer. Right, so uyo ndi fashion designer anachita kuchoka ku Kenya. Right, so anachoka ntauni ndikapeza nyumba outside ifanana nozi mafuta kwambiri ntaya covid ichi. Right, so then tingonera pang'ono nkhani yake. So mutakumpeza page yake ndimene anemba ni aje IAJE pa YouTube kumpeza. Right, so amade Miriam Mackenzie, and I'm a fashion designer by profession. Yeah, but I'm also a homestead. We are in Kajiado County, Kajiado West. We are like, let's say, 100 kilometers from the CBD. So 100 kilometers is it? So we got here during the COVID period, yeah? So during that time, that's what pushed us to think, evaluate how we live our lives. How we're going to get through that period. So we decided off-grid is the way for us to go. The advantages of this lifestyle are minimal bills to be paid. Then you don't have to think about neighbors. The neighbors are going to be like, your dog's crossed. They're eating our chicken or stuff like that, so you have freedom to do whatever you want to do. We host people to show them the lifestyle. We usually host workshops every 3 months. So we do workshops to show them how to do simple living, how you can... So, ndimangufuna ngonesa siyazunguka yayi. Ngikaya nthakuda anthu amaiko sena siyana. Right? So mutakayona pa YouTube video imene yonse mutakhala muli ndikidwe ndeyo ndi nzungwina amene anapeza malo kufupi ndi Sinje tawdene lake kumano malo ndi kunja kwa nzinda inezi so amafotokoza amene analerera kumana kawo. Nice, look great. What color is that? So ulindi kuthekera ukagula maloti ocean. Walibe futhi nalilosi.
have no record of brighter days. Your light is on me, I can say I have no parts, Crawl to me. Come here. have no life, Come here. but I have you. You don't know around You have me, honey. Kalindi watu haidijani konaona akupira pamoto jani so and yeah kwazi kwa makasi moyo nde mafunika benteneka adulidule mitengo ayipange stack entire snow azida azotela so anangu ndisangalase zokongola kwambiri ndaona kuti zinthu zosangalatsa kwambiri kuti nthawi zina makamaka anthu ambiri ndikhulupirira timakhala chithunzithunzi cholawika tikamaganizira kuti ku country timaona ngati kuti nyumba mwina michikasakasa then zopenda umakhala munthu ndimantha kuti ndi kutengera mwina moyo omwe takhala takulira kutawuni ndikovuta monga nga chithunzi chili pakanemacho chikuonetsa kuti anthu amadaya ndi choonadi chidziwitso chilimoze ndi anthu amavuta kwambiri amachinga choonadi komano ukadziwa amati kukhala ndi chidziwitso ndi mphamvu zazikulu topanga control zinthu zosiyanasiyana nde mwina tidule kuti tipitirize phunziro lina part 2 zikomo